Cześć, tutaj Tomek Kopyra z blogu blogkopyra.com into the wild czyli chyba w dziczy, tak? Czy, czy jak to się nazywa? bo to jest nawiązanie do tego filmu, że tam chłopak tam poszedł na laskę, żeby tam żyć z dala od, prawda, trosk współczesnego świata i umarł yy, z głodu i tam ze złamania nogi, czy czegoś no nieważne <ścoughs> etykieta prze... Piękna. E, natomiast no jest to w głównej mierze po prostu zasługą użytego obrazka. Nie wiem, czy to ze stoka, czy nie ze stoka, czy malowane to jest, czy to jest zdjęcie. E, możliwe, że to jest e, obraz jakiś. A może i foto. E, w każdym razie przedstawia taką um, leśną drogę. Tu jakieś, prawda? E, te liście takie ala, palmy, ale jakieś grube te drzewa, takie baobaby. Nie no, bo baobaby to nie w dżungli. Na pewno dżungla taka. E, wije się ścieżka niczym, prawda? W władcy pierścieni e, pła, p, pracuje tutaj światło. tuż czekamy, aż grupa hobbitów wybiegnie za tych krzaczorów, e, radośnie pląsając. Czy tam elfy, prawda, się wynurzą z e, tymi, prawda, łukami. E, no, w każdym razie etykieta bardzo mi się podoba. Mozaik Citra Simco e, Forest West Coast Imperial IPA 19 BLK 97 alkoholu. Nie mało, nie mało, ale rozszyfrujmy to, czyli tak. E, po pierwsze jest to imperialny West Coast. E, powiem szczerze, że akurat w przypadku West Coasta lepiej brzmi double, ale dobra. Wiemy o co chodzi, czyli mocniejsza wersja West Coasta. E, Dodatkowo jest forest, czyli specjalność zakładu, czyli specjalność na Napomocena i Mateusza Kupracza, czyli gałązki drzew iglastych. Zaraz przeczytamy, jakie, znaczy ja już przeczytałem: świerki sosna. I trzy odmiany mielu: mozaik citra i simko. Szczególnie simko słynie z takich leśnych klimatów. Głęboki, mocno goryczkowy oraz leśny imperialny West Coast IPA. No, i tutaj mamy troszkę problem, nie? E... Chociaż nie, przepraszam. Dobrze jest. Nie jest dobrze. Bo teraz, jaki tu mamy rodzajnik? West Coast Samo to jest ten West Coast, ale West Coast IPA to będzie to IPA albo ta IPA czyli równie dobrze mogło być, oraz leśna, imperialna West Coast Ipa. Polski język, trudny język. Amerykanie, znaczy Anglicy sobie z tym poradzili, po prostu nie mają rodzajników, nie, nie, nie rozróżniają rodzajów, no i spokój. Z dodatkiem gałązek świerku i sosny i amerykańskich odmian chmielu. Składniki. Woda. Słód jęczmienny pilzneński, płatki ryżowe dla rozjaśnienia e, i takiego e, wysmuklenia piwa. Cukier również do wysmuklenia piwa, czyli żeby piwo było mniej słodkie. To jest taki paradoks, wiele razy o tym mówiłem. Cukier odfermentowuje w 100% w odróżnieniu od um, ekstraktu pozyskanego ze słodu, czyli zostanie mniej resztkowego cukru w piwie, mniej dekstryn, bo cukier nie ma, ma zero dekstryn. W 100% odfermentowuje do alkoholu. Gałązki świerku, gałązki sosny, chmiel, mozaik Citra Simco, drożdże z własnej stacji propagacji. E, no, powiem szczerze, jaram się, bo jestem wielkim miłośnikiem um, piw z gałązkami e, drzew iglastych, czy z igłami, bo to różnie tam można mówić, chociaż z tego co wiem, to e, w Nepomucenie po prostu e, ładuje się e, gałęzie całe do wirpula. To jest sposób... E, e, ekstrahowania tych nut leśnych do, do piwa. Zobaczmy zatem, jak to zagrało w imperialnym West Coastie. Moim w ogóle zdaniem do West Coasta jak najbardziej i, i, i pasują te nuty leśne. Przyjemnie, choć głównie chmielowo, to znaczy nie wiem, czy bym powiedział, że wyczuwam, że to jest piwo z dodatkiem gałązek Świerku czy sosny, no może trochę. Jak już nas nauczył kraft yy, polski, no i nie tylko, West Coast musi być praktycznie klarowny. Oczywiście zdarzają się hazy West Coasty, yy, no ale tu mamy niemalże klarowne piwo, delikatnie tylko ten, niezbyt obfita piana. O, tu już zdecydowanie czuć nuty leśne. Pomieszane z nutami chmielowymi. Um, przy czym te nuty chmielowe bardziej idą w te słodkie owoce tropikalne niż w, w, w iglaste. Albo inaczej. Te iglaste nuty simko wspierają tutaj te gałązki, a, a e, te słodkie e, takie owoce tropikalne, prawdopodobnie z Citry, e, jakby robią kontrę do tych iglastych, zielonych nut. Spróbujmy. Pierwsza sprawa. Nigdy bym nie uwierzył, że to ma 19 ekstraktu i prawie 10% alkoholu. No w życiu. To smakuje, jakby to miało 14 i 5% alkoholu. Czyli alkohol świetnie ukryty, piwo jest lekkie, zwiewne. Są nuty leśne. Jest w drugim łyku goryczka, ale jak na razie umiarkowana, szczególnie jak na West Coasta. Spora słodycz, mimo że tutaj wyciągnięto z tych 19% ekstraktu, aż prawie 10%. Jest taka zasada, jak mamy ekstrakt i alkohol, jeżeli patrzymy na te dwa parametry, no to maks, co normalnie można wyciągnąć z ekstraktu, to jest połowa ekstraktu, tyle może być alkoholu. Czyli jak z, y Dwunastki wyciągamy 6% alkoholu, to znaczy, że piwo będzie bardzo wyżyłowane, będzie wodniste, alkoholowe. Albo mało ciała zostaje, nie? Czyli jeżeli z dziewiętnastki mamy ponad 9, y, ponad 8,5, bo to jest połowa. Tak? Dobrze mówię? Nie, 9,5 to jest połowa. Z 19, czyli jeżeli mamy ponad połowę, to widać, że odfermentowanie jest głębokie. Y, ale tego nie czuć, bo jest słodycz w tym piwie. Jest słodycz w tym piwie. Nie, czuj, nie wydaje się ono wodniste, ale wydaje się lekkie zwiewne. Jest trochę posmak takiej nalewki na sosnowej. Tutaj sosnowe nuty myślę, że są wyraźne. Ja powiem szczerze, że z tej pary sosna i świerk, czy tam jakieś inne, to jednak zdecydowanie preferuję nuty świerkowe niż sosnowe, ale one nie przeszkadzają mi tutaj. Jest ok. Natomiast są wyraźnie sosnowe te nuty. Tym, co naprawdę zachwyca w tym piwie, to jest jego lekkość, zwiewność, pijalność. Aczkolwiek, czwarty łyk, goryczka. Moim zdaniem jest na poziomie średnio niskim, jak na West Coasta, to, to niskim. Czyli e, jak na imperialnego West Coasta to brakuje mi goryczki. E, no tyle, nie. Gdyby nie było West Coast, no oczywiście na West Coasta nie, nie składa się tylko goryczka, ale też cały balans, nie? czyli to, że ono jest właśnie takie smukłe. Przy czym mówię, jest spora słodycz, mimo wszystko. Ona prawdopodobnie jest trochę częściowo z jakichś tam minimalnych cukrów resztkowych, a z drugiej strony e, nuty chmielowe, które tutaj są obecne, one nas oszukują, że piwo jest słodsze niż jest w rzeczywistości. Mam wrażenie, że też ta sosna podbija też taką słodycz, paradoksalnie. No dobra, jest jakaś goryczka, ale cały czas będę się upierał, że jak na West Coasta, to ona jest co najwyżej średnio niska. Może nie niska, ale średnio niska. No tak, do pełni szczęścia brakuje mi wyższej goryczki. Natomiast piwo jest, no nie bójmy się tego słowa, genialne. Genialne w tym zakresie, w którym, o, o czym powiedziałem. Jest nie do uwierzenia, że ono jest tak e, mocne e, i tak ekstraktywne, tak e, e, duża zawartość alkoholu. Alkohol jest totalnie niewyczuwalny. Czasami jest tak, że mówi alkohol niewyczuwalny, ale trochę grzeje. No to więc ono nawet nie grzeje, a to jest prawie 10%. Teraz czy to jest zaleta, czy to jest, znaczy nie, na pewno to jest brawa dla piwowara, nie? Respekt. Super ułożone piwo. Nie, to jest bez dwóch zdań. Natomiast czy lepiej jest zrobić piwo, które ma 10% a smakuje jakby miało 5 i pije się lekko, czy lepiej zrobić piwo, które ma 5%, a daje tyle samo wrażeń co to co ma 10, nie? Odpowiedzmy sobie sami, nie? Eee, no, niestety, dla mnie to jest troszkę mankament, nie? Aż 10% alkoholu, w tak pijalnym piwie, który chce się wziąć następny week, chce się je po prostu żłopać. A nie można. Tutaj nie ma tego, wiecie, hamulca w postaci jak, jak pijecie porter, czy pijecie yy, barley wine. One jest gęste, słodkie, weźmiecie łyczka. No dobra, nie ma się to śpieszyć, nie? bo wiecie, że to jest ciężkie piwo. Ono nie jest ciężkie, ono jest lekkie, zwiewne, po prostu pije się no, fantastycznie. Ale można się zdziwić. Podejrzewam, że po dwóch takich już może być wesoło. A myślę, że bez trudu można wypić cztery. Myślę, że jedynym hamulcem, nie wiem jaka jest cena, bo dostałem piwo od Nepomucena, ale podejrzewam, że, że, że nie jest bardzo niska, więc myślę, że jedynym hamulcem takim ku opamiętaniu to będzie cena tego piwa. Natomiast piwo naprawdę perfekcyjnie zrobione. I, i, I tutaj mega ukłony do, dla Mateusza Kupracza, dla Nepomucena, bo to jest ciężko uwierzyć w te parametry, no ciężko. E, piwo jest leciutkie. E, co jeszcze jest ważne? Przy takiej ilości chmielu i tych gałęzi bardzo łatwo o e, przegięcie pały, nie? O zrobienie piwa, które będzie oczywiście miało to wszystko, co obiecuje, czyli te nuty leśne, które będzie miało chmiel, ale będzie to wszystko gryzące, nieprzyjemne. Będzie po prostu kakofonia. Natomiast tu to jest symfonia. Symfonia po prostu zwiewności, lesistości, e, chmielowości, to wszystko jest eleganckie, zwiewne, subtelne. Z żadnego tutaj nie ma chropowatości, szorstkości. No, muszę powiedzieć, sztos, sztos. Natomiast yy, z mojego punktu widzenia ten wysoki ekstrakt i ta wysoka zawartość alkoholu jest minusem. Bo ja bym sobie życzył takiego piwa, które ma 5% a smakuje w ten sposób. No i pomóc generalnie ma takie Forest IPA, ma jeszcze jakieś tam inne, aczkolwiek mam wrażenie, że tutaj jednak rzeczywiście Dopieszczono to piwo bardzo. No i cóż, brawa, brawa. Wasze zdrowie. Into the wild. Mozaik Citra Simcoe, Forest West Coast Imperial IPA z Nepomucena. Bez wątpienia, sztos. Wasze zdrowie.